Además, ya deberían de reconocer que es un perdedor. Solo estás haciendo el ridículo con Valentina Villano. Wow, pues. ¿Pero qué serían estos? 4. Ajá, dentro de 10 minutos diamantes. Toma. El 1, 2. Sí, pie de conejo. Ajá, ¿y el comerciante? ¿Y el comerciante? ¿Se fue? Se fue el comerciante. Taco Samuel. ¡Uh! ¡Ah! ¿Pero qué es esto? ¿Qué es esto? Un peluche del ciervo. Era un masito. Da miedo. Aunque está bonito. Está bonito, está bonito. Cofre, cofre. Un cofre. ¡Ay! Otro peluche. Queda. Ahora queda este. No dio nada. Hola Mau, oye Yasmin Abus en 99 noches. ¿Qué? Sí, ya sé, en Robo Brindo también. Ajá, me lo voy a regenerar. ¿Qué? Ajá, van a spawnear Dynamont. Pero ¿por qué aparece el peluche del ciervo en todos lados? Mira.
saluda a tu papá. Voy. ¿Empacaste? Empaqué. Pero si hoy yo me quedé. Sí, hoy yo me quedé. No, no te quedaste. Mau, mira lo que mira lo que conseguí. Mira todo lo que tengo. Oh, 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 oh. A ver, agarraré mi globito. ¿Ese fue tu papá? Sí, Sí, hace rato. sí. Oye, Oye, mate. En la cama. Yo ya sé. Valía me dijo que eso era al lado de la cama. No, no era el lado. Arriba de la cama. Sí. O la valía, y entonces usted no arrancó la sábana. Esa vaina se quedó con el colchón. ¿Cuál es la sábana, Mauricio? Yo me voy con iluminado para los cascabeles. Por favor, no me presentaste de que Valentina y doña Isabel. ¡Wow! Madre hack. Cena de filete. Mira con eso. Porque Benita ya utiliza de iluminado. Ajá, por acá debería haber un cofre. Ya vi, ya vi, ya vi, ya vi. Admin un saco. ¡Oh! ¡Naguará! ¡Un admin saco! Frito me estresa al día. Y un revólver. En esto puedo meter todo. ¡Mauricio! ¿No la sábana ahí?
sacó admin. ¿Qué? ¿No la sábana en la cara? Comienza nuestra clase en vivo con profesores nativos. Adelanta tu meta. Start today en opinions.com. En Halox International hemos evolucionado con el respaldo de nuestra trayectoria, la excelencia de nuestros productos y sobre todo la confianza de quienes nos eligen cada día. Durante 9 décadas hemos desarrollado marcas que forman parte de tu bienestar, acompañándote en cada paso, en cada anillo, en cada historia. Halox, 90 años. Yo no estoy de acuerdo. Me volverá bien, señor juez. Mi unión se volverá un problema. A cualquier amistad, no como una cosa natural que desea. Porque el amor puede tener diversas ¡20 diamantes! Déjame ocupar. Ajá. Rápido. Sí, los diamantes. Solo por telenovelas. La maldad de Alba no tiene límite. Tengo que decir la verdad. Ni la bestia Nah, bueno, me saldré y me volveré a meter. Nah, bueno, Ya está bueno. Ah, Suficiente. es que está haciendo algo de una mina de... No, señor, ya tiene mucho tiempo. Ah, bueno.